ülikooli sarjas on mul üks lemmikteema. See on nüüd aastate jooksul käinud selline teema, mille nimi on pealisülesanne. Et erinevaid Eesti loovinimesi, ka teadlasi, olen kiusanud sellise küsimusega, et miks nad hommikul üles ärkavad ja et kas selle kõige taga võib olla ka mingisugune selline nii-öelda ülipealisülesanne, et me elus teeme igasugust erinevaid asju, aga et kas on midagi, mis võiks kõikide nende tegevuste, kõikide selle meie kire kohale olla. Ja mul on tunne, et Uku Masing, Ain Kaalepi poolt nimetatud kõige targem eestlane, on leidnud ühe kifti sõna. Ta on ühest indiaani keelest tuletanud sellise väljendi nagu elusamus. Ja elusamus tähendab ärkvelolu. Ma ei tea, millisest indiaani keelest see on, aga eesti keelest see kõlab niimoodi. Ja Masing siis ka otsides nagu elusihti, et mis võiks olla siis oluline ülesanne, kui me selles universumis siin elame, siis ta on tuletanud ühest bioloogia mõistest. Ma ei tea, kas te teate, mäletate koolis bioloogia õpik, nüüd silme ette kõik, on selline protsess nagu histolüüs, et kui ühest tõugust saab liblikas, et korraga on üks ussikene, sükkene püdelmass ja siis mingil hetkel ta avaneb, temast muutub, ta muutub liblikaks. Ja Masing mõtiskleb, et sarnaselt histolüüsile võiks inimese puhul kehtida psühholüüs, selline nagu meelevõimete avardumine või siis nagu teaduse muutumine. Ja noh, Masing on hästi tark mees, sükke 70 keele mees, hästi palju lugenud. Ja noh, ta toob välja ka väga palju selliseid praktilisi harjutusi, et noh, kuidas saada, vaimsed harjutused, kuidas saada rohkem sellist kohalolu või ärkvelolu. Aga siis, ma neid kõiki siin välja ei too, aga ta ütleb, et kui te mitte midagi elus ei viitsi teha, mitte midagi, ühtegi vaimset harjutust, et siis üks asi, et kuidas te saate sellisest nagu tardumusest ennast lahti raputada, on see, et ühel hommikul, kui te lähete kooli või tööle, et te lähete lihtsalt teist teed pidi. No ei lähe seda harjumuslikku rada, et juba see raputab meid lahti sellest tervemõistuslikust normaalsusest. Aga nüüd ma mõtlen seda omaenda inimeseks olemise või sellist otsingute teed, et ma arvan, et viimaste aastate jooksul mind ennast on kõige rohkem aidanud filmi tegemine. Ma lõpetasin, aga juba aasta tagasi ühe pika filmi, selle nimi on Uus maailm, selle tegemine kestis 5 aastat, tervelt aasta aega monteerimist, aga selle filmi tegemise ajal ma tabasin, et ma olen ise täiesti muutunud inimesena. Et see filmi tegemise protsess, et ma olen nimetanud seda ka naljatades, et see on nagu zen praktika või see on nagu minu vaimne harjutus. Et korraga ma nägin, et ma näen maailma, ütleme, kui ma teen filmi, eks? Ma teen filmi inimestest, ma jälgin neid, ma otsin sündmusi, ma pean leidma aegalt sündmusi ka seal, kus sündmusi nagu väliselt ei ole. Ma pean panema kokku 5 aastast 1 aasta. Et tehes kogu aeg sellega tööd, et vaadeldes teisi inimesi, teritades oma sellist filmitegija pilku, ühel hetkel sa taipad, et sa oled hakanud ka ise vaatama maailma, nagu puhtama pilguga, ka enda isikliku elu, oma tegevust, istud kellegiga koos maas kuskil kohvikus või hommikul näiteks lähed, on vaja kiiresti lapsed lasteaeda viia, sa vaatad korraga ennast kõrvalt, et miks sa karjud nende peale, miks sa ütled, et kus on müts või asjad, et hästi palju selliseid kirkaid pilke enda elule, et kuidas ära tabada seda nagu igapäeva absurdi. Et ühtepidi see on selline tunne, nagu et kui ma zoomin välja ennast sellest olukorrast, et see tekitaks just ka, et ma olen nagu kõrvalpilguga. Aga ei, et sellel samal hetkel ma olen ise nagu hästi kohal või hästi ärkvel. Ja kõik on muutunud. See kõik, nagu maailmas, need tänavad, kus ma olen käinud, vanalinna tänavad ei ole enam sellised, nagu nad vanast olid, et ma näen teistmoodi valgusi, ma näen teistmoodi varje. Et isegi lõhnu näen teistmoodi, praegu on nüüd sügis, eks, et millised on need kõdulõhnad. Ma ei tea, kas teil on selle filmi see kaader silmes, kuidas üks kilekott lendab kaadrist ühest kaadrinurgast teiseks.
elus, kui me lähme poodi, me ei pane ju tähele seda, et kilekott lendab, aga sel hetkel, kui sa oled hakkanud tegema filme, sa näed, et kilekott lendab ja see on huvitav. Tihti on, noh, ütleme ka noored filmitegijad rääkinud sellest, et noh, et teeks midagi, et kui oleks vahendit, et peab olema korralik HD kaamera ja raha ja meeskond ja manager ja kõik asjad. Ja siis mul tuleb meelde see lugu ühe oma sõbraga, kunstnik Peeter Laurits. Palju aastat tagasi tal varastati ära fotokaamera. Kujutate ette professionaalne fotograaf, kunstnik, et sul oleks just kui käsi maha raiutud, et ühel päeval sa ei saa enam pilte teha. Ja no, Peeter mõtles natuke aega, kaamerat ei ole, pilte tahaks väga teha ja ta täiesti kodustest vahenditest ehitas endal ise pinhole kaamera. Teate seda, eks võtate näiteks kas või kinga karbi, panete selle ilusti, teete valgus kindlaks, teete nõelaga väikese augukese otsa, teise otsa kleebite siis tavalise filmi ja põhimõtteliselt sellise riistapuuga saab teha pilte. Ja kui te olete hästi osavad pinhole kaamera meisterdajad, et siis need pildid, mis välja tulevad, on tihti paremad ja teravamad kui suvalise seebikarviga tehtud pildid. Nii. Peeter tegi terve sarja, maal, kütijarusarja, pinhole kaameraga tehtud pilte, saatis nad Ameerikasse oma sõbrale, kes korraldas näitust, oli ka ajakirja väljaandja ja ühtlasi ka fotopoe omanik, kes oli tohutus vaimustuses nendest piltidest. Et suurepärased fotod ja natuke aga hiljem Peetril tuleb kiri, aga honorar, et mida sa tahaksid saada, on sul midagi puudu. Peeter kirjutab, et ma tahaks taada tagasi seda peegelkaamerat, mis mul ära varastati. Ja mõne aja pärast ta sai selle kaamera endale tagasi. No sama asi, et ma tuletan meelde, et 60. aastate hippid, eks, no meie enda isad ja emad, no et kui ei olnud kitarri, eks, siis ei jäänud ju bänd tegemata. No siis mindi kuuri, vineerist saati välja kitarr ja noh, kõik elu läks edasi ja oli terve suur uus laine, uusi noorelt mõtted inimesi. Mindi varastati kuskilt telefoniputkast see telefoni mikker, mis see suurepäraselt teha basskitarri võimenduse. Ma absoluutselt ei kutsu üles kedagi nagu vargile, aga et on olemas palju väga sellised legaalseid lahendusi enda elu huvitavaks muutmisel. Ja siit ei olegi nagu pikk tee selleni, et mõelda, et me tegelikult kõik olemegi enda elu režissöörid. Meil on kaks silme, eks ju? Noh, praegu on selline kolme mõõtmeline pilt, täiesti reaalselt, eks ju? Ma näen seda olukorda, mis siin on. Meil on kaks kõrva, me kuuleme, me tajume, eks ju, kui me puudutame üksteist. Katsuge oma naabreid, tehke neile pai, et te tunnete seda, milline imeline asi, millised imelised asjad on juuksed, eks ju, kellel veel neid peas on. Ja see, kuhu me suuname oma kaamera, kuhu me oma silmad suuname, eks ju, sinna poole või üles või alla, see on kõik meie valik. See on teie valik ja meie valik, et me oleme täna siin selles hästi kihvtis koolis koos. Ja kuidas sa vaatad seda maailma, eks ju, et kuidas su, see on see montaaži laud, siin sa paned kokku oma maailma. Et mida sa kõigepealt valid, mida sa näed, siis kuidas sa selle pildi kokku paned. Mul on elus hästi palju olnud igasuguseid jamasid, just ma mäletan seda varast 20. algust, hästi palju sellist ebakindlust, väga palju nagu põdemisi, kui midagi ei tulnud välja nii, nagu ma lootsin. Ja siis see sama tunne, et elus sa saad, mäletate see lugu nendest kahest mehest, kes olid pandud vangi. Nad kujutate see vangi kong, nagu võre vahelt piiluvad, siis üks meestest vaatab sealt alla ja näeb, maas on selline pori ja sopp ja pime öö. Ja teine vaatab ülespoole ja näeb tähti. Nüüd see valik on nagu kõigi käes. Ja siis on kolmas võimalus veel vaadata niimoodi, et sa näed, et sealt porist peegelduvad tähed. Et need valikud on hästi palju. Ja elusammus on siis ärkvelolu. Nii et ma soovin kõikidele intensiivsemat ja tundlikumat elu.
Aitäh!